أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية أبداني وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk sama-sama hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, taman-taman surga di dunia. Moga Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar jemaah Fastabiqul Khairat? Sehat? Sehat Bu? Sehat semuanya Pak? Gimana setelah lebarannya gimana nih? Setelah Idul Adha-nya? Hah? Kenyang? Masih tersisa daging kurbannya? Bu, masih tersisa daging kurbannya atau dah habis? Udah habis ke masih simpan di kulkas? Masih ada? Ada? Oh, Masya Allah. Itu ya. Baik. Kita dah selesai dalam pengajian. Mana yang lain? Mana yang lain? Oh, tur dakwah ya? Masya Allah. Ke Putus Ibau? Masya Allah. Piknik? Oh gitu. Baik. Kita lanjutkan pengajian kita, Kitab Asy-Syamil Al-Muhammadiyah. Karena apa ya? Seterusnya kita akan masuk ke bab tidurnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi sebelum itu karena teman-teman kita masih lagi berada di luar, kan? Maka kita tidak melanjutkan pada minggu ini. Minggu ini kita bahas tentang, kalau kemarin kan kita bahas tentang apa dia? Diskusi Rasulullah di malam hari. Faham betul kan? Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum tidur, baginda suka berbicara lah, duduk berbicara. Nah, ada satu hadis yang kita sering dengar, selepas subuh Nabi paling tidak suka kalau orang yang bergadang setelah solat Isya. Setelah solat Isya, jangan kalian berlama-lama, langsung tidur. Satu hadis Nabi SAW yang sahih yang mengatakan bahawa tidak boleh kita setelah Isya tu bergadang lama. Kenapa? Tidurnya lewat, kan? Jangan tidurnya akhir, kan? Karena takutnya kita akan telat subuh dan sebagainya, kan? Kita akan terlepas qiyamul lail dan sebagainya. Tapi Nabi SAW kebiasaannya, selesai baginda menunaikan solat fardu Isya, baginda akan pulang ke rumah, ikut jadual istrinya, kan? Baginda akan tinggal di rumah tu dan akan berbicara sebentar sebelum tidur. Jadi baginda akan dengar apa luahan, curhat, kan? Seorang istri, dan baginda akan melayani istrinya dalam mengobrol tadi, berbicara. Nah, setelah itu baru baginda akan tidur. Itu akan menyeratkan lagi ke keharmonisan keluarga tu kan. Rumah tangga kita tu akan semakin erat bila mana ada suami yang sudi mendengar curhat istri. Dan kita lihat bagaimana Aisyah telah bercerita kepada kita kan dengan Rasulullah SAW tentang suatu kisah yang kita dah belajar kemarin tu tentang 11 wanita, betul? Kan bagaimana ciri-ciri setiap wanita tu. Terus terakhirnya Nabi kata bila mana dipermisalkan dengan seorang pasangan, yakni Abu Zar dengan Ummu Zar, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata yang kau ceritakan tadi di antara 11 orang laki-laki dan wanita laki-laki, yang aku paling suka adalah yang ke-11 yang terakhir, yakni tentang Abu Zar. Aku adalah Abu Zar dan engkau adalah seperti Ummu Zar. Nah, itu kisah yang kita belajar tentang minggu kemarin. Maka minggu ni
Kita akan lihat tentang Ummahatul Mukminin. Apa dia? Siapa Ummahatul Mukminin? Kok bingung, Pak? Apa kalimatnya? Ummahatul Mukminin. Ummah ataupun diambil daripada kalimat ummi. Mukminin tahu orang beriman. Ummahatul Mukminin, ibu-ibunya orang beriman. Siapa yang dimaksudkan? Para isteri Nabi SAW. Sudah kenal apa belum? Ada berapa jumlah para isteri Nabi SAW? Yakin 9. Nah, makanya pada pagi ini, ni sebagai ilmu kita, supaya antum kena tahu tentang ibu kita. Yakni para isteri Nabi SAW. Masing-masing mempunyai karakter yang berbeza, masing-masing memberi sumbangan ataupun pengorbanan untuk Nabi dan dakwah Nabi SAW. Kita akan lihat satu persatu. Jadi saya mulakan tausiahnya dengan satu ayat daripada Al-Quran, surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam ayat yang keempat. Semua tahu kan? Wa innaka la'ala khuluqin azim, kan? Dan sesungguhnya engkau ya Rasulullah sebagai seorang yang berbudi pekerti yang luhur. Maksudnya di antara semua manusia ataupun makhluk, Nabi SAW mempunyai budi pekerti yang mulia, yang akhlak yang terbaik. Maka disebutkanlah hadis yang lain bahawa dari Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi SAW bersabda, orang mukmin yang paling sempurna imannya. Apa kata Nabi? Orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah orang yang paling baik akhlaknya. Apa dia? Orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah siapa? Orang yang paling bagus, paling baik akhlaknya. Dan sebaik-baik akhlak tadi, kan? Sebaik-baik akhlak tadi adalah sebaik-baik akhlak tadi adalah orang yang paling baik kepada istrinya. Nah, tadi Nabi sebut orang yang paling sempurna imannya adalah orang yang memiliki akhlak yang baik. Dan sebaik-baik akhlak yang dimiliki orang itu adalah yang berbuat baik kepada istrinya. Nah, sudahkah anda berbuat baik pada istri? Tak ada? Udah? InsyaAllah. Dan Nabi sebut, sebaik-baik kalian adalah yang terbaik bagi istrinya. Dan aku, kata Nabi, ini bukan sombong, bukannya menunjukkan Nabi angkuh sombong lah. Ini menunjukkan bahawa Nabi memberi tahu pada kita bahawa baginda di kalangan manusia yang berbuat baik pada isteri, yang terbaik adalah Nabi SAW. Apa kata Nabi? Sesungguhnya kalian yang terbaik adalah yang baik kepada istrinya, dan aku di para kalian semuanya yang terbaik kepada istriku. Maksudnya apa? Nabi kalau berbuat baik pada isteri, tidak ada yang bisa menandingi kebaikan Nabi SAW. Maksudnya suami terbaik pasti Nabi. Maka kita tahu Rasul seorang pemimpin, seorang Nabi, seorang panglima dan sebagainya. Tapi dari sisi yang lain, Nabi menunjukkan kepada kita Rasul juga seorang suami yang hebat. Fahim dong? Maka para isteri Nabi SAW disebut sebagai Ummahatul Mukminin, ibunya orang beriman. Tapi tak semua isteri Nabi yang masuk dalam daftar ini. Apa dia? Tak semua isteri Rasulullah yang masuk dalam daftar Ummahatul Mukminin. Siapa yang masuk dalam Ummahatul Mukminin ni? Maksudnya apa ciri-ciri yang harus ada supaya bisa masuk ke daftar Ummahatul Mukminin. Bukan saya minta nama. Saya kata ada cirinya, ada syaratnya. Tak semua isteri Nabi masuk dalam daftar Ummahatul Mukminin. Kenapa? Ada yang Nabi nikah tak tinggal bersama. Ada yang Nabi khitbah langsung tak nikah. Ada yang Nabi nikah langsung dihantar ke rumah orang tuanya. Faham tak ni? Nah, banyak isteri Nabi, yang mana yang masuk ke daftar ni? Yakni yang Nabi nikahi dan yang Nabi gauli dan tinggal bersama. Itu disebut Ummahatul Mukminin.
yang Nabi nikahi dan Nabi bersama dengannya, dan tinggal bersama dengannya. Itu dia. Itu disebut sebagai ummahatul mukminin. Dan pendapat yang paling kuat mengatakan jumlah mereka 11 orang. Pendapat yang paling kuat berapa? 11 isteri Nabi SAW. Nah, daripada 11 isterinya, semua hidup setelah Rasulullah wafat. Maksudnya tak meninggal, kecuali 2 orang. Daripada 11 isteri tadi, 2 orang meninggal ketika Rasulullah masih hidup. Nah, siapa mereka? Satu tahulah, Khadijah. Nanti kita lihat satu lagi siapa. Nah, sisanya 9 semuanya hidup ketika Rasulullah wafat, dan setelah Rasulullah wafat dan waktu yang lama baru mereka meninggal dunia. Baik, di antara tadi berapa? 11 jumlah mereka, dan 11 ini ada bermacam-macam suku. Macam-macam suku. Baik, daripada 11 ni saya sebutkan, ada 6 daripada kalangan Quraisy. Apa Quraisy? Bangsa, yakni sama keturunan dengan Rasulullah. Maksudnya sama sukunya dengan Nabi SAW. 6 isteri Nabi sama suku. Terus sisa berapa? 5. Baik, 4 daripadanya. 4 daripadanya adalah kalangan bangsa Arab. Maksudnya apa? Wilayah lain. Bukan dari Mekah, bukan dari Madinah. Mereka suku-suku lain Arab. Ada 4. Terus sisanya berapa? 1 ni adalah dari kalangan bangsa Yahudi. Jadi Nabi SAW memiliki isteri dari kalangan bangsa Yahudi juga ada. Faham tak? Seorang isteri baginda dari kalangan bangsa Yahudi. Baik, 3 berapa tadi? 6 daripada Quraisy, 4 Arab, dan sisa 1 dari Bani Israel. Baik. Selain dari itu, Nabi juga memiliki hamba sahaya. Hamba sahaya ni tak masuk dalam daftar isteri, tapi kalau di zaman Nabi itu, kalau kita memiliki hamba, maka hamba itu kita bisa berbuat apa saja. Kalau kita memiliki hamba perempuan, maka boleh menggaulinya, boleh bersama dengannya, boleh melahirkan anaknya. Itu tidak haram. Tapi di zaman kita sekarang sudah tidak ada. Faham tak? Nah, di zaman Nabi SAW, Nabi mempunyai 2 orang hamba sahaya. Satu namanya Maryah dan satu lagi namanya Raihanah. Apa? Maryah dengan Raihanah. Baik. Jelas? Okey. Kita lihat apa keutamaan isteri-isteri Nabi dahulu. Ada beberapa keutamaannya. Apa dia? Seperti mana yang Allah sebutkan dalam surah Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-6. Apa kata Allah? An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nah, apa kata Allah? Nabi itu adalah lebih utama daripada orang-orang mukmin dan diri mereka sendiri. Maksudnya apa? Kita harus jadikan Nabi itu lebih utama daripada orang yang kita sayang. Wa'imah itu orang tua kita, isteri kita, pasangan kita, anak-anak kita. Nabi paling utama bagi orang mukmin. Dan juga Allah kata apa? Dan isteri-isteri baginda adalah ibu-ibu mereka. Apa dia? Isteri-isteri Nabi adalah ibu-ibu orang mukmin. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-6. Faham tak? Okey, jadi itu menunjukkan keutamaan mereka. Jadi orang tua kita adalah para isteri Nabi SAW. Dan apa dia keutamaan lain? Tak boleh menikahi para isteri Nabi. Itu perintah dari Allah langsung. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-53. Apa kata Allah? Dan tidak boleh kamu menyakiti hati Rasulullah dan tidak pula mengawini isteri-isteri mereka selama-lamanya sesudah ia wafat. Sesungguhnya perbuatan itu adalah amat besar dosanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-53. Jadi, para isteri Nabi setelah Nabi wafat tidak lagi menikah. Jadi haram hukumnya menikah dengan isteri Nabi SAW. Jadi mereka tidak menikah, malah setelah Nabi wafat, mereka yang mengajarkan agama
kefahaman agama kepada para orang yang beriman. Fahim tom? Okey, baik. Nah, lanjut. Baik. Yang pertama, listnya. Kita lihat urutannya. Sampai kita lihat berapa urutannya. Yang pertama, urutannya dalam list yang pertama. Siapa? Sebutannya gimana? Khatijah ke? Kha ke? Khadijah ke? Yang mana? Siti Khadijah ke? Yang mana? Sebenarnya tidak ada Siti, Bu. Sebenarnya tidak ada Siti. Siti itu gelar. Siti itu gelar. Siti Maryam, Siti Hajar, Siti Sarah. Gelar bagi orang yang dah nikah. Faham? Jadi kalau dah ya, ibu nikah, maka dipanggil Siti. Faham? Siti maksudnya kalau dalam bahasa Malaysia, kalau anda tahu kan, puan. Puan, tuan. Jadi kan, jadi tuan, puan. Puan ni yang dah nikah. Kalau dia tak nikah, dalam bahasa Malaysianya cik. Kalau laki tak ada, encik tu dua-dua bisa. Yang dah nikah bisa, yang tak nikah pun bisa panggil encik. Tapi kalau perempuan, yang dah nikah panggil puan. Puan siapa kan? Puan Maryam. Gitu kan? Kalau dia belum nikah, Cik Maryam. Cik Maryam. Maka dalam Arab pun sama, dipanggil Siti. Tapi nama isteri beliau adalah pakai Khadijah. Kan? Pakai Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Siapa? Khadijah binti Khuwailid. Baik, sebelum menikah dengan Rasulullah, Khadijah ni dah nikah 2 kali. Jadi beliau mempunyai 2 orang suami. Satu dah meninggal, lepas ni nikah lagi. 2 orang suami, daripada setiap suaminya dapat seorang putera. Nah, ketika itu setelahnya baru beliau menjanda, dan Khadijah ni istimewanya apa? Kaya, apa dia? Kaya, wanita yang kaya, cantik, sangat cantik. Jadi ketika beliau janda tu ramai yang nak nikah beliau, tapi beliau tidak tertarik dengan seorang laki-laki pun kecuali Nabi SAW. Maka sebelum menikah dengan Nabi, beliau ada 2 orang suami, kan? Suami yang pertama namanya Atik, cuma secara ni dah Atik. Yang keduanya Abu Halah, 2 ni. Maka jadi beliau menikah dengan Nabi SAW sebelum Nabi diangkat menjadi Rasulullah. Maksudnya apa? Nabi menikah dengan Khadijah sebelum Nabi menjadi seorang Rasul. Dan usianya, nah ni berlaku khilaf, bukan sepakat Pak ya, ni khilaf. Selama ni kita dengar bahawa Nabi usianya ketika nikah, nah 25 ni pendapat jumhur. Jumhur maksudnya semua yakin, sepakat, jumhur kan, bilangan mayoritas ulama mengatakan Nabi ketika menikah usianya 25. Tapi yang diperselisihkan adalah usia Khadijah. Yang masyhur, yang kita tahu usia 40. Walhal bukan. Kenapa? Bukan maksudnya ada pendapat yang saya lebih condong ke pendapat yang tidak apa masyhur tu. Apa dia? Ada yang pendapat katakan usianya usia 30-an. Berapa? 30-an, bukan 40-an, 30-an. Ada yang kata usianya 28. Usia yang berapa? 28. Kenapa? Kalau usia beliau tu 40, anggap ya 40, dan dengan Nabi SAW beliau menikah dapat ramai anak. Hampir berapa anak Nabi? 6 anak. Berapa dapat? Dengan menikahi Khadijah, Nabi dapat zuriat 6 orang. Dan secara logik kita, kalau orang dah usia 40-an, dah hampiri berapa Bu? Dah menghampiri monopause, betul? 40 dekat-dekat nak 50. Jadi agak kurang, apa ya? Kurang logik lah kalau kita kata Khadijah usianya 40 baru menikah.
Mungkin lebih muda dari itu. Faham tak? Mungkin. Dan ini tidak penting pun. Faham tak? Sebenarnya usia ini tidak penting. Jadi tak ada permasalahan. Walaupun kita tersalah atau sebagainya pun tak ada masalah. Kenapa? Itu tidak penting. Yang penting, yang pasti bahawa isteri Nabi yang pertama adalah Khadijah. Apa dia? Khadijah. Dan selama Khadijah hidup, Nabi tidak menikahi wanita lain. Maksudnya Nabi tidak berpoligami. Selama Khadijah masih hidup. Dan mereka dikurniai 6 orang anak, 2 laki-laki, 4 perempuan. Berapa? 2 laki-laki dan 4 perempuan. Kalau perempuan kita tahu yang paling bongsu namanya Fatimah. Fatimah yang kita terkenal, kan? Nah, selain daripadanya saudara-saudaranya yang lain 3 perempuan, Zainab, Ruqayyah dan juga Ummu Kalsum. Ummu Kalsum. Jadi Ruqayyah, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum dan juga Fatimah. 4. Terus laki-laki 2 orang. Namanya Qasim dan juga Abdullah. Qasim dan Abdullah. Tapi anak laki-laki beliau akan wafat. Ini memang Allah dah tetapkan. Jadi anak laki-laki biasanya akan wafat ketika usianya masih kecil, masih bayi. Kenapa? Nabi kalau melahirkan anak laki-laki dan anak laki itu tak akan hidup lama. Pasti ketika masih bayi meninggal. Umur 6 bulan, setahun, 2 tahun meninggal. Kenapa? Memang kehendak Allah. Apa hikmahnya? Ya, supaya orang tidak mengkultuskan keluarga Nabi. Kalau Nabi dah pergi wafat, langsung orang tak kata, oh kau anak Rasulullah, kau lah harus jadi Nabi. Faham tak? Itu satu kehikmahnya Allah simpan begitu. Terus anak-anak perempuannya pun akan wafat. Tapi wafatnya itu setelah ataupun dalam waktu yang lama ketika mereka dah menikah dan sebagainya. Baik, lanjut. Jadi berapa tadi anak? 6 orang anak. Maka Nabi itu hidup bahagia dengan Khadijah. Hidup sangat bahagia. Bahagia ini macam mana? Nah, sampai usianya disebut di sini bahawa Khadijah wafat pada usia 65 tahun. Berapa? Ini pendapat masyhur, usia 65. Jadi kalau kita ambil beliau tu nikah pada usia 40, meninggalnya 65, jadi berapa lama nikah dengan Nabi SAW? 25 tahun. 25 tahun bersama dengan Rasulullah SAW, maka beliau mempunyai banyak keutamaan. Apa keutamaannya? Nah, yang pertama, beliaulah orang yang pertama beriman kepada Nabi SAW. Ingat tu, keutamaan Khadijah. Khadijah adalah orang pertama, bukan wanita, bukan laki-laki, orang pertama yang beriman dengan Nabi. Ketika Nabi jadi Rasul, langsung Nabi ceritakan dengan siapa? Khadijah. Dan Khadijah lah yang pertama percaya dan beriman. Kemudian Khadijah juga orang yang pertama Nabi ajarkan cara berwudu. Dan orang yang pertama Nabi ajarkan cara solat. Jadi solat belakang Nabi SAW yang pertama adalah Khadijah. Itu istimewanya Khadijah yang pertama. Terus yang keduanya, apa keistimewaannya? Khadijah pernah langsung dapat salam dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ini istimewanya. Tak ada wanita, tak ada orang yang boleh dapat salam langsung dari Allah. Jadi suatu hari ketika Nabi di Gua Hira, Khadijah ni semangat masakkan lauk bawa kepada suami, beri hantar di gua. Nah, maka datang Jibril jumpa Rasulullah. Kata Jibril, ya Rasulullah, Khadijah sedang penat-penat, capek bawakan untukmu makanan, kan? Maka sampaikanlah salam dari Allah kepadanya dan salam dari aku. InsyaAllah Allah janjikan untuknya sebuah rumah di dalam syurga. Itu hadis yang kita sering dengar. Nah, maka Khadijah itu istimewa, pernah mendapat salam dari Allah dan Jibril alaihi salam. Terus Khadijah adalah wanita yang terbaik di dunia dan di akhirat. Kata Nabi SAW, 4 wanita ni paling istimewa sepanjang zaman. 4 wanita ni
adalah wanita yang terbaik sepanjang zaman. Siapa mereka? Yang pertama, Fatimah binti Muhammad. Fatimah binti Muhammad. Yang kedua, Maryam ibnu Imran. Maryam binti Imran, Siti Maryam, kan? Anaknya siapa anaknya? Anak Maryam. Nabi Isa alaihissalam. Terus Asiyah binti Muhazim, istri Firaun, dan yang terakhir Khadijah binti Khuwailid. Ini 4 ni kata Nabi, wanita terbaik sepanjang zaman. Nah, itu keistimewaan Khadijah. Terus yang keempat, keistimewaannya, Nabi walaupun Khadijah dah wafat, Nabi tetap memberikan penghormatan kepada para saudara kerabatnya Khadijah dan juga sahabat-sahabat Khadijah. Pernah Nabi di rumah Aisyah, ketika tidur di rumah Aisyah kan, tiba-tiba ada yang ketuk pintu. Yang ketuk pintu ni saudara Khadijah. Maka Nabi langsung kata, suara seperti Khadijah. Itu suara Khadijah. Maka langsung naik cemburulah siapa? Aisyah. Apa asyik-asyik sebut nama Khadijah aja ni. Dah lah, dia tu perempuan tua. Khadijah ni kuat cemburunya. Nanti kita lihat kenapa Aisyah ni kuat cemburunya. Kenapa kuat cemburunya kita akan lihat nanti. Maka Aisyah kata apa? Ya Rasulullah, kenapa kau asyik sebut nama Khadijah? Sampai kenapa? Kalau Nabi potong kambing kan, pasti akan berikan kepada kerabatnya Khadijah. Walaupun Khadijah sudah wafat. Kenapa Nabi sebut? Kerana dialah yang pertama sekali beriman kepada aku, dukung dakwahku. Semua hartanya diinfakkan ke jalan Allah. Maka aku sangat sayang cinta padanya. Faham tak ni? Nah, wajarlah kerana dialah yang dukung dakwah Nabi. Dan beliau wafat di tahun yang sangat sedih. Disebut tahun yang sangat sedih, tahun kesedihan. Yakni sebelum peristiwa Isra wal Mi'raj. Disebutkan bahawa ada pendapat yang kata seminggu setelah pamannya wafat. Seminggu paman Nabi wafat. Siapa? Abu Jahal. Apa pula Abu Jahal? Siapa paman Rasulullah? Ayahnya Ali. Abdul Muttalib pula datuknya. Abu Lahab pula. Apa nak sedih pula Abu Lahab wafat kan? Abu Talib. Aduh. Kan Abu Talib ni paman yang dukung Nabi. Jadi beliau wafat dulu setelah 3 hari. Ada riwayat yang kata setelah seminggu. Ada yang kata setelah 15 hari. Langsung Khadijah wafat. 2 orang insan yang paling Nabi sayang wafat. Itu disebut sebagai tahun kesedihan. Ini sebelum hijrah. Maka Allah gembirakan hati Nabi. Allah kuatkan lagi semangat Nabi dengan peristiwa Isra wal Mi'raj. Baik, itu yang pertama. Isteri Nabi siapa? Khadijah. Baik, setelah Khadijah wafat sebulan. Tak lama, sebulan. Khadijah wafat bulan Ramadan. Pendapat yang sahih mengatakan Khadijah wafat pada bulan Ramadan. Okey, Ramadan. Nah, masuk bulan apa lepas Ramadan? Syawal. Nah, setelah sebulan baginda menikah lagi dengan wanita yang nombor 2, yakni siapa? Saudah binti Zam'ah. Saudah binti Zam'ah. Nah, baik. Maka datang seorang wanita namanya Khawlah, kerabat Nabi. Datang jumpa. Ya Rasulullah, mau tak kau nikah lagi? Kan? Ya Rasulullah, apakah kau nak menikah lagi ni? Khadijah kan dah wafat. Kau harus menikah lagi. Takkan begini. Maka ketika itu Nabi dah berusia 50 tahun. Bayangkan, Nabi nikah usia 25. Jadi setelah 25 tahun usianya 50 tahun. Maka kata kerabat Nabi tadi, Khawlah, kau kena nikah lagi. Maka Nabi kata, siapa calon? Kau nak janda ke nak perawan? Kata calon wanita tadi. Khawlah kata, kau nak calon dari janda ataupun calon dari
perawan. Maka Nabi kata siapa dua tu? Nah, kalau calon dari janda adalah namanya Saudah binti Zam'ah. Kalau calon dari perawan adalah anak sahabatmu yang qarib, siapa? Abu Bakar, yakni Aisyah radhiyallahu anha. Maka Nabi kata sampaikanlah niat aku kepada mereka. Maka langsunglah jadi perantara sampaikan. Maka Saudah terima, terus sebelum terima Saudah mikir nih, bagaimana aku nak khidmat kerana aku dah tua. Jadi Saudah ni kalau kita lihat Saudah ni dah menikah. Nama suaminya terdahulu adalah Sakran bin Amr. Jadi setelah Sakran ni wafat, meninggal, maka beliau ni tidak ada yang membelanya, tidak ada yang menjaganya, dan usianya waktu pun dah tua. Usianya 55 tahun. Saudah usia berapa? 55 tahun, janda yang ada lebih kurang 6 orang anak putera. Bayangkan. Nah, di sini kita boleh lihat sisi Nabi SAW. Kalau Nabi menikah, dengar baik-baik, Nabi nikah bukan kerana nafsu. Berbeza dengan kita. Ya Pak ya? Nah, Nabi nikah bukan nafsu. Kalau nafsu, pasti baginda akan milih perawan. Dan kita lihat di antara 11 isteri yang saya sebut tadi, semuanya janda kecuali seorang, Aisyah. Nah, kan? Aisyah. Yang lain semua janda. Kalau bapa mau janda ke mau perawan? Kalau isteri bagi pilihan lah. Nah, kalau isteri bagi pilihan, bapa mau janda ke mau perawan? Nah, benar ni. Wah, itu baru betul. Itu baru ngaku itu baru benarnya. Bohong lah nak janda. Nah, kan? Pasti mau perawannya kan? Pasti mau perawannya. Tapi lihat, itu nafsu. Tapi tak Nabi SAW. Lihat, usia tadi Saudah usia 55, lebih tua dari Nabi, dan tuanya tu dah sangat tua, tak mampu nak jaga Rasulullah. Nanti kita lihat. Baik, lanjut. Maka Nabi pun menikahi Saudah ketika di bulan Syawal tahun ke-10 kenabian. Tahun berapa? Tahun ke-10. Maksudnya usia Nabi 50 tahun. Setelah meninggalnya Khadijah. Baik. Nah, dalam waktu yang sama disebut beliau pun menikahi wanita yang ketiga, yakni Aisyah. Waktu tu Aisyah masih kecil. Ketika Abu Bakar dengar lamaran Nabi, apa kata Abu Bakar? Sesungguhnya dia tu adalah anak kepada saudara Muhammad, saudaranya Rasulullah. Maksudnya apa? Tradisi zaman Arab, dengar Pak, ada tradisinya. Apa tradisinya? Zaman jahiliyah. Kalau bapak berkawan, saya berkawan dengan beliau, kan? Berkawan ni, sahabat baik. Maka udah terjalin persaudaraan. Tapi persaudaraan ni bukan sama darah, tapi persaudaraan lah, sahabat. Maka saya tak boleh menikahi anaknya. Ini orang jahiliyah. Maka Nabi pecahkan tradisi itu. Faham tak ni? Walhal halal tak kalau saya nak nikah dengan anaknya? Halal lah, sebab bukannya ada pertalian darah, kan? Maka halal saja. Maka Nabi nak menunjukkan kepada bangsa Arab bahawa itu tradisi yang harus dibuang. Maka Nabi milih Aisyah. Faham tak ni? Jadi kerana nak pecahkan tradisinya. Nanti kita lihat. Baik, lanjut. Maka Saudah ni keutamaannya apa? Yang pertama, Saudah ni adalah dari kalangan orang pertama, maksudnya kumpulan pertama yang masuk Islam. Jadi di antaranya dia dengan suaminya yang berhijrah ke Habsyah. Terus dia memiliki akhlak yang baik. Apa akhlak yang baiknya? Satu akhlak yang disebut isar. Isar. Apa itu isar? Isar maksudnya mendahulukan orang lain. Apa dia? Mendahulukan yang lain
daripada dirinya sendiri walaupun beliau memerlukan perkara tersebut. Contoh, saya nak minum air ni, kan? Ni kan air saya kan? Tapi saya sebelum minum saya berikan orang lain. Faham tak ni? Jadi mendahulukan orang lain. Nah, itu sifat yang dimiliki oleh siapa? Saudah. Maka kerana usianya dah tua, tak mampu, maka apa kata Saudah? Ketika Nabi menikahi Aisyah, apa kata Saudah? Ya Rasulullah, aku ni dah tua, sangat tua, tak mampu nak jaga, nak layani engkau. Maka aku berikan jatah giliran, kan, kepada Aisyah. Maka Aisyah dapat 2 hari. Maksudnya Nabi tinggal di rumah Aisyah selama 2 hari. Kenapa? Saudah berikan jatahnya kepada Aisyah. Maka ini keistimewaan siapa? Saudah. Terus Aisyah radhiyallahu anha. Nah, ni kita tahu. Aisyah binti Abu Bakar radhiyallahu anhuma. Nah, dua-duanya orang baik. Aisyah orang baik, ayahnya pun sangat baik. Sahabat Nabi SAW. Disebut dalam riwayat, Aisyah dinikahi oleh Nabi pada bulan Syawal tahun ke-11. Kalau tadi Saudah tahun 10. Setahun setelah nikahi Saudah, baru Nabi menikahi Aisyah. Dan kita tahu pendapatnya tentang usia Aisyah ni berapa, diperselisihkan. Nah, yang anda tahu berapa usianya ketika Nabi menikahi Aisyah? Nabi usia 51. Aisyah usia? Yang mana Pak? Kok diam? Yakin. Jadi pendapat yang makruf, yang kita sering tahu lah dalam sirah-sirah sebut, usianya menikah usia 6 tahun. Tapi mulai tinggal dengan Nabi ketika usia 9 tahun. Okey, nikahnya waktu kecil usia 6 tahun. Tapi Nabi nak tinggal dengan sama, nak gaulinya. Nak tinggal dengan Nabi. Tapi ketika usia 9 tahun baru tinggal dengan Nabi. Ini diperselisihkan. Ini pendapat yang kita sering dengar. Tapi ada pendapat yang lain yang lebih kuat. Bukan lebih kuat lah. Logik macam tadi Khadijah juga. Apa dia? Nah, beliau ada kakak. Ada kakak. Kakaknya ni namanya Asma binti Abu Bakar. Kan? Nah, kakaknya ni ketika Nabi berhijrah, usia kakaknya 27 tahun. 27 tahun. Nah, ketika hijrah, selisih antara usia mereka ni, kakak dengan adik ni, Asma dengan Aisyah, selisihnya 10 tahun. 10 tahun. Jadi ketika Nabi berhijrah, berapa usia Aisyah? 17. Jadi mulai tinggal dengan Nabi usia belasan tahun. Bukan seperti mana yang kita dengar. Ini suatu pendapat yang diperselisihkan. Itu pun tak penting. Yang tahu, yang pasti, Aisyah adalah satu-satunya perawan yang dinikahi oleh Nabi. Satu. Dan pernikahan Nabi ni bukan kerana Nabi mau, tapi langsung perintah dari Allah. Apa maksudnya? Nabi sebelum menikah dengan Aisyah sering bermimpi. Sering bermimpi. Disebut dalam hadis Bukhari bahawa Nabi setiap malam akan bermimpi. Malaikat akan datang dengan seorang wanita, langsung ditunjukkan, ya Rasulullah, inilah istrimu. Inilah istrimu. Maka perempuan tu tutup dengan cadar. Maka Nabi bukakan cadarnya. Bukakan cadar muka tadi, wajah Aisyah. Bukan sekali, bukan 2 kali, tapi 3 kali. Nah, kalau kalau kita mimpi, memang mainan syaitan, betul? Tapi kalau Nabi mimpi, salah satu daripada apa? Wahyu Allah. Nabi mimpi bukan sebarang mimpi kan? Ini mimpinya Ibrahim, kan? Betul? Menyembelih anak, bukannya sebarang mimpi, memang wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Baik. Lanjut. Nah, di antara semua isteri baginda yang paling faham agama, dengar baik-baik, yang paling faham agama, yang paling banyak ilmunya adalah Aisyah. Bukan Aisyah, Aisyah. Jangan salah kata. Apa tadi? Aisyah. Bukan
Aisyah. Jelas Pak ya? Jadi di antara semua isteri Nabi, 11 orang yang paling siapa? Paling banyak ilmunya adalah Aisyah. Malah di antara yang paling banyak meriwayatkan hadis. Aisyah tu nombor 4. Aisyah tu di urutan yang ke-4 yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi. Yang pertama siapa? Siapa? Betul, Abu Hurairah. Hadisnya 5374. Nih, berapa jumlah? 5374 hadis. Yang kedua, siapa? Siapa? Abdullah ibnu Umar, anaknya Sayyidina Umar, yang paling nombor 2 yang banyak meriwayatkan hadis. Hadis mereka yang dikumpulkan 2630 hadis. Yang ketiga siapa? Pelayannya Rasulullah, Anas bin Malik. Anas bin Malik nombor 3, 2286. Siapa mereka ni? Daripada Abu Hurairah, dari Anas bin Malik, dari Ibnu Umar. Faham tak ni? Jadi mereka yang paling banyak meriwayatkan hadis. Nombor 4 baru Aisyah. 2210 hadis. Berapa? 2000. Nah, bayangkan Abu Hurairah, Ibnu Umar, Anas bin Malik dan Aisyah. 4. Maka Aisyah ni wanita yang paling banyak meriwayatkan hadis. Sampai kenapa? Setelah Rasulullah wafat, semua sahabat Nabi akan datang ke rumah Aisyah belajar. Di mana belajarnya? Letak tirai. Tirai itu di situ Aisyah dan akan ajarkan ilmu agama kepada sahabat-sahabat Nabi. Sampai kan sahabat tak tahu kan? Kalau di luar sahabat boleh lihat. Tapi apa yang Nabi lakukan di rumah, tak ada orang yang tahu kecuali Aisyah radhiyallahu anha. Maka Aisyah ni terkenal dengan ilmunya tadi, paling banyak meriwayatkan hadis. Jadi kalau ada sahabat yang tak tahu tentang hadis, akan rujuk Aisyah. Faham dong? Okey, ada pertanyaan sampai di sini? Silakan. Ya, Pak. Pak? Sampai di sini ya, sampai di sini. Banyak meriwayatkan hadis. Yang saya tanyakan di sini, apakah Nabi sebelum menikah itu mengumpulkan itu, apakah tidak merusak ilmu agama Islam? Kan dia ada cerita Pak Ustaz, dia nikah atau sebelum nikah atau sesudah nikah itu pun rumah. Itu kan kalau bukan mungkin kan tak boleh Pak Ustaz. Apa maksud beliau ni? Apa maksud? Saya pun tak faham, Pak. Tinggal dengan Rasulullah sesudah nikah. Faham? Usianya muda, 5 tahun nikah. Tapi Nabi tidak langsung panggil dia ke rumah. Masih kecil, manalah faham? Faham? Setelah usianya dah balik, dah faham, dah tahu, baru Nabi mula tinggal dengan Nabi di rumah. Jelas, Pak? Bukannya sebelum nikah, suruh tinggal di rumah. Nikah dulu, nikah tapi tidak tinggal serumah. Faham? Masih di rumah Abu Bakar. Karena anak tu kan kecil. Kan belum lagi ngerti kan, dah bila dah satu usia yang dah ngerti, dah faham, baru dia tinggal dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu umurnya Pak Ustaz, kenapa umur 9 tahun itu bisa menikah? Maka saya katakan, Pak, bukan tak boleh. Boleh, siapa kata tak boleh? Siapa kata tak boleh? Bagi tahu saya, siapa kata tak boleh? Itu undang-undang manusia. Kan? Betul? Undang-undang manusia, syariat boleh. Ada wali, kan? Perempuan yang ngerti, dah faham, boleh. Nah, usia tak ada batasan. Cuma saya katakan usia ni kan diperselisihkan. Kita tak tahu secara pasti berapa usia. Itu pun tak penting. Faham tak?
Jadi usia ni tak penting, yang kita tahu usianya muda, dah selesai. Kan? Nah, Jadi syarat Islam khususnya untuk nikah perempuan umur tak ada batasannya. Dah, kalau dia mumayyiz, dia dah tahu dah akil balik, boleh nikah. Nah, itu Pak, dah akil balik dah boleh nikah. Nah, jadi Islam tak ada kata kau kena nikah 14 tahun, 13 tahun, 12 tahun, tak ada. Jelas? Nah, ini maka saya katakan Nabi nikah dengan Aisyah suatu sebab perintah. Kan di zaman tu ada kata anak sahabat tak boleh dinikahi. Maka Nabi pecahkan tradisi itu tadi. Nah, jelas. Dan itu pun perintah dari Allah, bukan Nabi suka-suka. Langsung Allah pun memang berkehendak yang sama. Nabi nikah dengan Aisyah. Jelas Pak? Jadi nikah dulu, tidak tinggal bersama. Nabi gauli setelah akil balik, setelah dia pun dah tahu dah dia seorang isteri, baru dah dia tinggal bersama Nabi. Okey? Nah, lagi ada? Sana, silap. Lanjut. Kenapa Siti Aisyah mendapat gelar Ummul Mukminin sedangkan istri Aisyah terlalu tua? Terlalu muda, Pak Ustaz. Perbandingan antara derajat umur apa dilihat dari kebiasaannya, Pak Ustaz? Apa tadi? Kenapa digelar? Kenapa Siti Aisyah mendapat gelar Ummul Mukminin? Ha. Kan apakah dipandang dari derajat ketua? Satu syaratnya beliau isteri Nabi. Kita dah tahu kan? Satu syaratnya nak jadi ummahatul mukminin itu harus isteri Nabi yang Nabi gauli. Dua dah. Jadi tidak derajat atau umur itu, Pak ya? Semua enggak, yang Nabi tinggal bersama dan Nabi bersama dengannya sampai Nabi wafat, itu digelar, dapat gelar tu. Tadi kan tanya istri Nabi yang seharusnya dapat yang Semua dapat ummul mukminin, semua dapat. Satu lagi kerana di antara yang paling cerdas apa? Paling cerdas. Cerdas Aisyah. Sebab dia muda. Faham? Dia muda, anak muda, pasti banyak banyak menghafal, banyak tahu kan? Nah, paling cerdas, maka bisa meriwayatkan hadis lebih 2000 tadi. kenapa dalam Al-Quran digolongkan hanya 4 Pak Ustaz ini golongan masuk surga? Hah? Dijamin masuk surga. 4 ya, Siti Khadijah, ya kan? Aisyah, gitu. Mana ada? Mana dah? Apa disebut ni? Siapa yang kata jamin masuk syurga? Dari mana dapat ni? Tak. Nah, salah baca ni. Salah dengar, tak salah memahami. Macam Bapak tadi kan, salah memahami dia. Tak. Ya. Kedudukan. Bukannya tak masuk syurga. Ya. Istimewanya. Maka kata istimewanya mereka. Bukan 4 itu je, itu satu hadis. Semua isteri Nabi masuk syurga. Saya nanya dengan Bapak, saya masuk syurga tak? Kalau kita dah semua masuk syurga, sama tak kita? Tak sama. Di situ datangnya takwa. Iman kita beda. Faham tak ya? Cara saya beribadah beda, cara anda beribadah beda. Di situ kita lihat kedudukan. Semua masuk syurga, tapi tak sama syurga kita. Tingkatannya beda. Situlah tadi tingkatannya. Jadi Aisyah istimewa, tingkatannya tinggi. Dan semua isteri Nabi memang spesial. Jelas ya? Nah, jadi yang bedakan kita ni iman dan takwa. Jelas? Nah, bukan hanya 4 ni yang masuk syurga lah, semua isteri Rasulullah insya-Allah masuk syurga. Semuanya masuk syurga. Nah, cuma keistimewaan tadi. Nah, Nabi sebut dalam hadis tadi, kenapa hadis tu ada nama ni? Karena istimewa, Nabi mengistimewakan Aisyah. Dia yang paling cerdas, paling pandai. Yep. Okey, ada lagi? Udah? Udah ya? Ibu ada, Bu? Ada, Bu? Udah? Okey, saya selesaikan dulu tentang Aisyah ya. Nah, lanjut. Jadi Aisyah juga spesial. Kenapa? Kerana syariat tayamum itu datang kerana Aisyah. Kerana peristiwa Aisyah. Suatu hari mereka pergi bermusafir. Ketika bermusafir, kalung Aisyah tu hilang. Kalung Aisyah hilang. Ketika Nabi suruh sahabat cari, ketika mereka cari di padang pasir ni, cari, dah jumpa,
waktu masuk waktu dah. Masuk waktu solat. Waktu itu tidak ada air. Maka datang perintah Allah. Gimana? Langsung turunnya perintah untuk bertayamum. Lantaran peristiwa tadi. Maka para sahabat kata, Aisyah, walaupun tadi kehilangan harta tadi, itu bukan musibah. Itu juga ada kebaikan. Kebaikan dari Allah. Dapat keringanan untuk solat. Salah satunya tidak memakai air, yakni bertayamum. Satu lagi kisah yang paling besar tadi, Allah langsung membebaskan Aisyah daripada tuduhan fitnah yang dilemparkan. Itu peristiwa yang kita tahu. Surah An-Nur ayat 11 sampai 20. Peristiwa tentang Aisyah dituduh berzina. Aisyah dituduh berselingkuh. Nah, yang bersihkannya tadi, yang bersihkan nama Aisyah langsung Allah dengan firman Allah tadi, surah An-Nur ayat 11 sampai 20. Nanti baca kisahnya. Nah, tentang Allah membersihkan nama Aisyah. Nah, terus kenapa Aisyah spesial? Nabi meninggal di rumah Aisyah, di pangkuan Aisyah. Nabi wafat di mana? Di antara semua isteri. Nah, Aisyah istimewa. Nah, malah Nabi dimakamkan. Yang kita lihat nih di Masjid Nabawi. Itu rumah siapa Nabi dimakamkan? Rumah Aisyah. Jadi istimewanya Aisyah. Jelas Pak ya? Jelas? Nah, boleh paham? Sama juga macam antum tanya lah. Nabi ada 25 Nabi. Semua Nabi spesial. Tapi paling spesial Rasulullah. Betul? Nah, antum tak bisa nanya kenapa Rasulullah yang spesial. Tak bisa. Semua Nabi spesial. Jelas? Cuma di situ ada ketuanya para Nabi, kan? Nah, sama juga ketuanya para isteri-isteri semua ni. Aisyah dapat tingkat yang paling tinggi. Jelas? Sama-sama Khadijah. Malah orang nanya ni. Anak ingat antum nanya gini, Ustaz, siapa yang lebih istimewa? Khadijah ke Aisyah? Nah, dua-dua Nabi paling cinta ni. Siapa yang paling istimewa? Aisyah ke Khadijah? Harusnya nanya gitu. Kan? Itu baru pertanyaan yang bagus kan? Ustaz, yang mana yang lebih istimewa? Aisyah ke Khadijah? Nah. Dua-duanya istimewa. Masing-masing ada kelebihannya. Kan? Nah, masing-masing ada kelebihannya. Faham tak? Okey, itu saja insya-Allah kita akan sambung lagi. Ada pertanyaan, Bu? Di luar tema silakan kalau mau yang di luar tema boleh. Ada? Silakan. Apa lagi? Mak, enggak, dijawab. Apa dia? Yang mana Ummahatul Mukminin itu siapa yang terbaik? Yaitu Maryam. Enggak apa pula Maryam? Maryam. Wanita terbaik, wanita. Ummahatul itu istri Nabi. Gelar tu diberi istri Nabi. Salah catat nih. Ummahatul Mukminin itu gelar untuk hanya istri Nabi 11 orang. Aduh. Wanita terbaik di zaman mereka. Faham? Sepanjang zaman. Ada 4 wanita. Faham dah ni? Dah. Maryam ibnu Imran. Ibunya Nabi Isa. Asiyah binti Muhazim, istrinya Fir'aun. Kan? Fatimah binti Muhammad, istri anaknya Rasulullah. Dan Khadijah binti Khuwailid. Nah, Nabi muji, faham tak? Nabi muji. Ni wanita-wanita terbaik di zaman mereka. Nabi sebut. Zaman Fir'aun, ni istrinya. Zaman Nabi Isa, ni emaknya. Faham? Bukannya Ummahatul Mukminin. Ummahatul Mukminin istri Nabi. Gelarnya untuk istri Nabi sahaja. 11 orang tadi. Jelas? Jangan salah catat ni. Dari tadi dah aku sampaikan dah. Tak dengar dia. Tidur. Sip? Ada lagi? Udah? Udah ya? Faham ya? Itu saja.
Okey, insyaAllah sambung lagi minggu depan dengan kajian ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah hamdika asyhadu an la ilaha